To pini nanglitum kadokave pherangke atum ke aphan along non lon la Karbi script alam pen penang viral lo, asuk hingkit dolo, laso ajoine si ma ajahak monit pen ta kachini tangtung ta dolo, ajahak tangtung ta dolo, ajahak tangtung ta dolo, aning karong pen ta dolo, aning ko-oi pen ta dolo, aning bikti, aning yangli pen ta dolo. Lasi bangso aphuthak ladak pen rat aphan pachini nangji pulo, athe laso a-script kapaklang along neli ta do. Laso aphuthak lasi nanglitum nang-arjulo, Nepal lo, neli arong lo, nang-ero lo. Lasi neli kethan aning ke kechengsi kedang lo. Ahok lo, script lo. Karbi script lo, alangli adak kitong titi amek lala, alam berarti Karbi script. Seta isi kemanghu dam nangji thang alam ave, lake komatne inut toklo, mane inut toklo, je lason a-system ason article ta temu seta bang pharo ta bap tuju ta bang pharo ta toklo, je lason a-system asonsi ilang. Lasi alangli neliphan pulo, alangli Karbi script isi kachelang do, neli rat angno kachepaklangji ninghang. Lasi nangli ta inut language promoter, language along si klembom apot, nangli ta nangchetong bom tha. Nanghang nangchepasi neli ta chetong. Laso atengsi alangli rat angno chepaklanglo, a-script paklanglo, lasi lang ya lang. Ladak ke rat angno kepaklang along pensi kadokave ta lasi rim nangpo, pen lahenlo kechok, Karbi script pen lahenlo pu lake, laso alam ke dak ke acher ave la. Lasi lake monit atum manghu nangne, kadokave rat atum ta, lake isi a-script alangli isi aning kehang alam, alangli aning alam, aning kehang aning alam kachepaklang la anak. Lasi hadak ke laso pen huli la rat angno avaikang along laso script kachepaklanglo, lahenlo deng nangpo, ba lasi deng non deng nang lapu aphan kali la. Laso state mati neli la. Lapen neli ke inut promoter, language activist baja chot. Neli ke ladak neli pen le kepaklang ta kali. Neli pen thang acherapdun ave, puthot seta inut language activist, language promoter, Karbi alam pachingthur along cherap keklem abang pik nara apotsi neli ta chetong. Pen dak neli ke authority kali. Neli ke ladak so alam henlo pu kaningje unji ajakong ta ave. Officially accept nangpo pu le kaningje unji abang ta kali la. Just inut isi language activist. To la hala anke lalo. Lapen isi alam lalo, laso script abang ko-ansi ahok ahok he neli kethekdam long. Rat angno alangli kechepaklang lo, neli kethekdam long abang, neli arjulo. Lasi neli ningje ke ning ta ningje tekang dak lo. Nangli kepaklang kepaduk apot lasi nangli ningkan isi sose ningkan hini pen kai nangli laso aphuthak klemlo pu. Lapen laso nangthak kapaklang Karbi atum aphrang aphrang kapaklang bomlo. Bang thomphli bak paklang-etlo aphrang ta. Laso nangthaksi ha plain Karbi atum ta bang inut rahang komunit alangli ta klemlo, seta nonpu ta isi kedeng isi ta lo. Officially pu abang ta pura alam lo, la rat angno kejai atum lahenlo pu ta chepaklang thip pu abang ta isi ta lo la ta. Lasi neli ladak thanlo, lasi labang ke nangli keklem nangdo la. Pen laso along nangli ningkan hini kethom bak klem nang la. Athe dak nangli ajahak Karbi atum alam lake chethan ta dini. Karbi alam ke lake phoneme pen vanglo, lapen ke labiodental, contour, tone pensi, language ta meaning ta vangji. Lapen det ke neli anisi example pilo, Karbi atum a-tone mid, low, high. Low, mid, high. Lasi la low pen, mid pen, high pen a-word ta ajahak neli pilo, alangliphan papatok toilo a-spelling, la ta ajahak abang alangli ke, alangli kematha ateng nangpaklanglo. Seta ajahak along mandi hala a-symbol along abang ta sapo pating chet na alang lahai neli paklangdunlo. Lasi nangli klemtha, nangli paduk na alang pen nangke, lake aningkan na alang. Si nangli report asonsi selam-et non. nangli non ningkan hini kethom bak klem nanglang ba ake ong-e-nei sita ningkan isi ra deng ningkan hini nangli klem nanglang. Ong-e-nei sita. La tangdet aphi nangli report ason chetok ra lake Info University a professor, language expert, la linguistic atum aphan pasi, latum pen isi do nanglang, laso report aphansi, latum nangli non ke, implement di la, neli jai kangdak lo. Lasi ladak hala a-symbol ta jahak kelat chet nang dolang, lapen hala alangli, kono hala kono alphabet amokha kono ke kono ta dolang. For example, W along ta, W ke toklo, so ilitum W aben toklo apot. Apotsi ilitum ke one ha ke, wo jaru ke, okay, in, ho pabong along ken si W ke, one ha pulo ke, lasi ili bang ha ke. Apot nangli bang ha pulo kosonsi ke la ya lo, en, kadokave ta theklonglo, niphai ko, niphai. Ladak ta neli lahai, lit la language ateng pen neli itum kacharli along, neli kipu along, apot ateng pen neli lata kang lo, F ke tok si, la P A I, niphai ke, niphai ke, itum abang ke lahai along ke, lasi lahai si neli than tekang lo, pen lahai lo neli ke hil thop do, lasi ladak, kemanghu nangji thang alam ave, ahok lo tema, neli ke isi abang aning arong lo, isi Karbi a-script kapadevelop keklem aphan, mate Karbi a-script isi kepaklang mate ke-invent ke lake kejoi script isi ke. Sita laso along language aputhak chini pame nanglang. Karbi atum la, Long aso an, Sino-Tibetan Burman a-group a-language along a-categorize, a-category along ado tama kachiningri, pen lahai pen kevang lahai apurtimo, etymology a-word tin lahai chinira, lasi, script ke amek ketok. Lasi ning chini alangli ta chini tahai po. Athe alangli ta lahai po isi ketok lo, tahai po. Neli ta chini ateng ta tekang lo basic amokha. La phonemes pen danglo. Kopi pima ladak, kenangsot ning chini nangji an abang neli than tekang lo, lasi padevelop ta. Lasi labang ke manghu nangne, neli thule thole thotlo, lake, kedeng kali, alangli ta methang mata choklim lo, lale rim nang pule alangli ta methang ta Rongpi Sangho Robinson Rongpi pu jeng arong to. Alangli ta song ke ningje kali, ke alangli ke ningje lam lo, neli but, kini bo, selam nanglang lo, klem nanglang lo, lasi nanglitum non ma nanglitum angno nangpaklang lo, lasi laso empat nanglitum opinion, nanglitum opinion. Nanglitum ke koson ma. Nanglitum aphan alam nang, nangpaklang. Lasi alangli ta, thank you, ta. Lasi alangli choklim lo, lasi alangli chenglo, lasi alangli son abang alangli long. Lasi ta, non aphi nani nani lo abang chinine. Seta amei along lason ya, amei along ke lason ke ini. Lahenlo lasi, neli ta neli ke lame lo, lasi pamane ini kulit anak. Ani than ilong, Karbi atum, consonant pen vowels ke important. Athe Karbi atum ke tonal language pinak amatsi vowels ke kacherap ke theta. Vowels ke madol kachinilo, pronunciation along isi kerap apa. Lasi lake, laso akerap aphan, lasi alangli, consonant ko-an do, to alangli pulo 26, 27 si. English ba Roman script ateng ke alangli 26 toklo. English script ateng ke Roman ke, Roman ke. Lasi 26 lo, lapen ke alphabet, sorry, vowel sub ko isi. Alangliphan neli pulo. Ante alangliphan neli laso T pen atum ta abilang TH ta. Jadi ilitum ke Karbi alamthe ke T pen bichar. X ta ave. Ningje jun ke X mark mandal lagi, ilitum Karbi alamthe. X mark atum X mark. Lasi lahai alam than lo, lasi alangli ladak ta pulo, vowels ta pu, alangli English ateng si ladak A I E A U si alangli pulo, ladak paklang lo. Lapen ke alangli abang ke Assamese attack si dak pulo. Isi abang ke. Pulo nang, Assamese atum le akar, ikar, rikar. Laso abang ke alang ta lasonsi, mo pen pubom ni nang, NE pulo. Nang, kodun ladak NEC ako hala NG. Alangli dak CHNG pu la, to nang pu laso along alam lahai alangsi alangli. Lapen alangli ke base ke la Southeast Asia country ajahak atum pen akhei atum pensi alangli ke base ke alangli.